Haia pawb, Cadi yma. Heddiw, da ni'n mynd i fod yn wneud gacen, caramel a gafal. Felly dyma y cynhwysion ydych chi angen, cymwch screenshot os ydych chi angen. So dyma'r cynhwysion ar gyfer wneud y caramel. So blas vanilla, 2 afal, cinnamon, menyn a wedyn siwgr brown hefyd. Lle cam cyntaf ydych chi angen wneud ydy cnesu'r popdy i just o dan 180 gradd. A rwan, da ni'n mynd i fynd ati i bilio yr afalau a tynnu'r canol allan. A wedyn, da chi eisiau sleisio nhw mewn slices trwch pint. Mae hein yn afalau o'r ardd, o'r goeden, ond fedrwch chi jyst defnyddio'r hoff afalau. Wan, da ni'n mynd i gynesu menyn a'r siwgr i wneud caramel, ond just watchwch bod chi ddim yn ei llosgi fo, ta 2 funud yn ddigon, a nes mae'n ffrwtio yn lyflu fel yna. A rwan, yn eich tin, da chi'n mynd i roed y caramel a wedyn gwneud patrwm neis efo'r afalau ar waelod y tin. So dyma fydd top y gacen, lle cofiwch trio wneud o edrych yn neisach na beth dwi wedi, beth bynnag. Dyn mae hwn yn dyn 9 modfedd, hefo gwaelod sydd yn gallu dod i ffwrdd, so loose bottom tin. A cofiwch leinio fo. Nesaf, wneud gymysgedd y sponge, so cymysgu y menyn a'r siwgr gyda'i gilydd gynta ac yna ychwanegu yr wyau a llwy fwrdd o flawd achos mae medru splitio neu curdlo, so mae jyst ychwanegu chydig bach o flawd yn stopio hyn a wedyn jyst ewch ati gymysgu bob dim efo'i gilydd hefo. Wedyn, da chi eisiau cario ymlaen nes mae o yn dropping consistency, da ni'n galw fo. So, fel bod o just yn disgyn off y llwy. So, os mae o rhy lyb, fedrwch chi ychwanegu chydig bach mwy o flawd, ond dydy hynna ddim problem. Lle rwan, rhowch y gymysgedd am ben yr afalau, a wedyn da chi eisiau i bobi fo am ta hanner awr, tan mae'r gyllell yn dod allan yn lan o ganol y gacen. A wedyn, da ni eisiau gadw iddo fo oeri am dipyn ar rac. A wedyn, i droio benni weired ar blat. A wedyn, dwi wedi penderfynu rhoi siwgr eisyn ar y top, jyst i wneud edrych bach neisiach. Gobeithio nhw chi fwynhau y gacen yma a bod o'n cynnesu chi ar y dyddiau oer sydd i ddod.